Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Agus Haryadi, sekolah di SMK Negeri 2 Pamekasan. Saya berasal dari Kecamatan Banyumabu, Kabupaten Pamekasan. Saya akan menjelaskan cara kerja mesin 2 tak atau 2 langkah. Langkah pertama adalah langkah hisap dan kompresi. Piston bergerak ke atas, ruang di bawah piston menjadi vakum atau hampa udara. Akibatnya udara dan campuran bahan bakar terhisap masuk ke dalam ruang di bawah piston. Sementara di bagian ruang atas piston terjadi langkah kompresi, sehingga udara dan campuran bahan bakar yang sudah berada di ruang atas piston, suhu dan tekanannya menjadi naik. Pada saat 10 sampai 5 derajat sebelum TMA atau titik mati atas, busi memercikan bunga api sehingga campuran udara dan bahan bakar yang telah naik temperatur dan tekanannya menjadi terbakar dan meledak. Langkah kedua adalah langkah usaha dan buang. Hasil dari pembakaran tadi membuat piston bergerak ke bawah. Pada saat piston terdorong ke bawah serta bergerak ke bawah, ruang di bawah piston menjadi dimampatkan atau dikompresikan, sehingga campuran udara dan bahan bakar yang berada di ruang bawah piston menjadi terdesak keluar dan naik ke ruang di atas piston melalui saluran bilas. Sementara sisa hasil pembakaran tadi akan terdorong keluar dan keluar menuju saluran buang, kemudian menuju knalpot. Langkah kerja ini terjadi berulang-ulang selama mesin hidup. Keterangan, pada saat piston bergerak ke bawah, udara dan campuran bahan bakar yang berada di ruang bawah piston tidak dapat keluar menuju saluran masuk karena adanya rip valve. Penjelasan lebih detail, jika mesin patang memerlukan 2 putaran crankshaft dalam satu siklus kerjanya, maka untuk mesin 2 tak hanya memerlukan 1 putaran saja. Hal ini berarti dalam satu siklus kerja 2 tak hanya terdiri dari 1 kali gerakan naik dan 1 gerakan turun dari piston saja. Ini adalah komponen dari mesin motor 2 langkah. Yang pertama adalah busi, yang kedua torak atau piston, 3 combustion chamber, 4 transfer rod, 5 connecting rod, 6 crank pin, 7 big end, 8 crankcase, 9 valve atau air inlet port, 10 semal atau N, 11 silinder head. Sekian dari saya, kurang lebihnya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.